Kochanie, dobrze wiesz, że to absolutnie nie była miłość od pierwszego wejrzenia. I do dziś, czyli dnia, kiedy zostaję twoją żoną, nie mam pojęcia, jak to się stało, że udało ci się mnie w sobie rozkochać. I zrobiłeś to tak subtelnie, tak nagle, że nawet nie potrafię wskazać momentu, w którym mogłam śmiało powiedzieć kocham cię. Choć sama dobrze pamiętam, kiedy wymknęło ci się to w moim kierunku po raz pierwszy i jak bardzo ci było z tego powodu głupio. Zawsze marzyłam o tym, że mój życiowy partner był po prostu moim przyjacielem i potrafił dmuchać w moje żagle i właśnie totalnie tak jest. Tylko przy tobie czuję się tak swobodnie, tak bezpiecznie i tak, jakbym była po prostu na właściwym miejscu. Od ponad miesiąca oddaję się błogiej radości wyobrażenia sobie tego, jak piękny będzie nasz ślub. Na każdej lekcji tańca wyobrażałem sobie, że to już jest ten właśnie taniec wokół jabłonek na słonecznym tarasie. Jestem z nas niesamowicie dumny, że te 4 lata związku doprowadziły nas do tego momentu. Doskonale pamiętam, gdy cię po raz pierwszy zobaczyłem. Podeszłaś do mojego biurka, żeby się przedstawić. Jak bardzo mi zależało, żeby ci wówczas zapaść w pamięć. Lubię wracać myślami do tamtego momentu, bo nie podejrzewałem, że widzę wówczas swoją przyszłą żonę. Może zabrzmi to pompatycznie i infantylnie, ale tak naprawdę odmieniłaś moje życie. Ty pokazałaś zupełnie nowy świat. Pokazałaś, że związek to nie jest połączenie dwóch dotychczas różnych światów osobowości. To tworzenie od podstaw zupełnie nowej historii. Jakiego najlepszego? Mamy to. Macie to.